объекты жилищно-коммунального хозяйства, в частности, водоснабжение, водоотведение, теплоснабжение, еш комплексный реконструкци ю хӀокхахь дӀайоьдуш хӀинца. В частности, вай хӀинца долуш йолу хӀокхахь ерг ВНС-2 ю, хӀара проблемный, яра хӀара ветхий, яра хӀара предаварийный, яра дукха порываш снизиться до тӀаккха. Давление регулировать еш долу буьйсанна нах отбор воды дӀайолий, автоматический контроль давления. И хи контролировать деш, чӀогӀа экономный йолуш дика хир ю кху, Дала мукъ лахь, массарна беркате йолуш. Бачо Рамзанович поручение йо, цо федеральный бюджетера вайна ахча а даьккхина, беш бо 35% населения хила латтош, хӀара ю вай ВНС. Вай тахана яйна дӀадахарх ца тоьуш, кхидӀа шен-шен гӀанта а еш, я ма я содержать еш, бан беза болх беш шен-шен хенахь ларъеш латтийча, дуккха шерашкахь лаьттар ю и, нахана цунах хи хир ду. Резервный шиъ а, кхоъ а даим насос хилийта еза. Цхьаъ юьйхи, галлели, сразу второйнах хьала а латийна, хи дӀадала йиш йолуш. Вай насос йоьхна бохуш, вай нахана хи ца латто йиш яц, цунах йоккха подспорье ю вайн, доккха плюс ду иза, вайн йоккха поддержка ю, вайна дина долу дика лардан деза кхой. КНС-3 проблемный яра вай тоже, ветхий, аварийный, да. Кхузахь полностью шен хила ма-еззара по стандартам оборудовать йина, чохь йолу насос, шайга система полностью обновить йина. Белхалошна а меттиг йисина, чохь дежурный белхало хуьлу круглосуточно болх беш. ТӀаккха царна полный условия ю кхузахь. Вай сайн хенахь начале ЛД посёлок. Цигара дуьйна хьан хӀокху чу хьакхаччалца полный проблема канализационной сеть шен решить йина. Миллиардами белхаш ю беш хӀокху шара, цхьа миллиард 327 насос хийцина вай, КНС, ВНС обновить йина, сеташ хийцина вай, так шайки трубаш канализационный чохь санация йина вай, так уьш хуьйцуш ю, обновить еш ю, царна хи цӀена хуьлу агӀо беш буй. И белхаш вай нахана донести беш, хӀума дича, нахана гӀора дара кхин шайна хьадойтуш долу хи. И хьадаийта, царна качественно и дӀакхача дац, цу тӀехь мел трубаш хуьйцуш, хӀокху шара 140 километр труба хийцина вай. Вай паччахьо Рамзан-Хьаьжа, Дала дукха вахойла, и цо вай интерес отстаивать еш, цхьацца программаш цаьргара яха а йохуш, беш белхаш бу иштта, СМИ-ций болу болх, сов бохуш, цу тӀехь болх бан беза мел а дийла. ГӀала домаш тӀе кхеташ ду, бахархой тӀе кхеташ ду, соответственно, объекташ, коммунальное хозяйство, цуьнан йолу требования, качество оказываемых услуг, оцунна нехан тӀе кхеташ ду, да, цуьнан цӀене, Дала мукъ лахь, ларош ду, бина болу кӀезиг бац боккха объём, но бан безаш берг кхин алсам бу вай. Вай аьлларг бинарг цхьа ступенька бу, бан безаш берг да 99 ю кхой. ХӀара набережный, самый центр, хӀокху нахана буьйлабалар, хаза меттиг ю, хаза кечйина. ДӀахӀоттийна ю хӀара, цундела хӀокхахь мелла цӀена латтийта еза, хаза субботник яйта еза, хӀинца санна дуй, нахана буьйлабалар, шайн дог догӀур долчу кепара меттехь. ТӀаккха эцу хи чохь дечигаш хӀума, мос долчохь дӀасалацийла цхьа дечигаш ма хилийта, валлахӀи, хьан цӀанйайта еза. Цкъа вайн замечание йина, и тоьуш ду цундела. Цхьа хӀума замечание ца йина, лохуш кхетта, чекхдовлар лохуш. ХӀинца догу камераш гӀитти аьлла, камераш гӀиттийтар ю, пен тӀе а цара яз ца еш, хӀума ца виций де. Камера ма гӀоттийтина онлайн хьажа-хьажа. Цига хӀума язвеш дӀа а лаьцна, нахана дӀа а гойтуш. Вай яйна дӀахӀоттийна йолу йохош лар ца еш верг иза. Наказать вина хӀара меттиг цуьнга цӀанйоьдуш латтийчхьана кхетар ву иза, биснарш кхетар бу тӀаккха. Кхеташ берш, алхьамдулиллахӀ, дуккха бу, ца кхеташ верг кхетам вайн хала дац. Вай ма наггахь дахка а даьхкина, вай кхин белхаш берш дӀалелар ду. Основной хӀокхахь Ӏаш берш шайн садахь бахка, арабовла, нахана ларъян еза дуй, донести дан деза.